ja ma soovin täna just nimelt seda, et olgem hoolivad, tähelepanelikud ja võtkem see tunne siit täna kaasa, see jõuluootuse tunne ja saatku see meil terve aasta. Ilusad esimest adventi! Õnnistatud, alanud advendi aega. Teile kõigile. Aamen. Ja ongi käes see hetk, mil meil on rõõm paluda härra linnapeal ja härra Raustil võtta kätte tõrvikud ning Raeva plats valgeks teha. Nüüd ja praegu. Olge hea, härra see. Valgus süttikaugu.